Amaya ensa ya mohri tukolia Jumapili kurwa ase bunge ya Nyaribari Chache anenase ward ya Kyogoro nigo omoichano no kumia okonene kogenda tokoba kubabwata abamenyi ba ensemo ya Kyogoro na ya magega yabantu batamanyire banyate koba bago sagana eduka eyemo yobonchoreria yomongi na Doris ondeki yo ere asensemo ere junction yotamba na barabo banyate koba komoitana kumusagana goika ogo kwana nyirabo nigo omo murabu mungino Doris boiganya takoba gotigerwa chingo mamona babegwa bwo echinga kibonage na takoba kurwanira oboge mabwaye ase nyagitale yemo imeya county ya Kisiengana eyo ni ganyale koba gikerwa bene amono mo msebwe ward ya Kyogoro Walter Muchache bono asanyale koba kubole chinsemo chire chobole ndiare negeta senike abanyanyimbo ya Kyogoro ababwatani babube sector eyo ya obolendi banyale koba weso kina kwene kinga banyale koba kwena na obolendi ochia saba unchoreria amona bamenyi bensemo eyo tana ine ase ensemo eyo ya mate eyo yanyagosira Doris niko bigo yanyale koba gikobole serikali nyale koba go chakobo tukibwa bwango na kwene kia buna ha banyale koba gikiraniye kore gikyo boiti banyale koba ko beko biara ngagutumanyo muri kito Evelyn Osero amateye mokorwa sekenyoro kia matongo wodi ya Kyogoro bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii nigetigire na mayanda manene kubatikana nogo itwa kumungi na bwenke yo serieta Doris Ondieki asegotebekana buna nigasaga nitwe n'abantu bakagere koba abaibi chinsa isato cyobotko bugokera rero aseduka yae nago kenyanwa nemioro chinga kiboigo mwano yabete kagotigerwa chingoma ichagendera tukobwenya asenyagitari nkamuyi kurwalie para nkamuire kioski ya opposite country club eduka sakobera nkamutigo ngachanka akarona chitenka rosa ngatumya epika pweiga ya murutima ya nkaye umwana no mumuromoke awe ndachi kumuyi kurwali muina molete ekara igeto tachitu gonkwanira pakanga cha kuigali komnyoki une chimbiro ga bugo chabururu ekara getetrisha ne chinguru choigoro nalina ruete senarenge ngasoka gocha isiko nganyoro umwana oyirara manyingo mutwe mogini niko mubori antevi kikyale agantevya machamba seitiro mungine sedu kalenge kamusukia nsa ya mase gali yikyagala gabwata manyinga mange ngagendie gali yo pakase eduka yalenga ali post country club keranaso ete nyumba igona nyole to mungina itire amanyinga manga itegete amateyo ebwatire no muichano nigo yagikirie ngana yo kwirana inse kwe birengo byoburendi kwirara ebikorebu nebyo kwenekiwa Kyogoro ntobwati security monso wokigalia ekeborogi utamba omo MCA we wadi ya Kyogoro nigaburiwe kwango yo muroberi obokubeka chita ya chiapara gose street lights asekerenga kyo koroberia aba unchoreria chinga kina baigo koreto burendi nari ku request mheshimiwa Walter ate mechu chini umungino yero kure abangi nabandi mbale bakore byasara nkiralia abagaka mbale bakore byasara nkiralia babikiru security lights erindi kirenda abantu abo mugasochiche. People now are alarmed. They are not going to do business. If they are not going to do business, how are you going to get the revenue? Nigo bona bamenyi bechinseme icho baburiwe kubwatirana monaso gwa koroboti goro yabakagerwa eriko konya ase obotuki onya batu gutete kende ange nabuo kumanyete kieni kende orarore kiratokonya mangana yira se serikali inyare guchungusa abantu abanyorwe obumayini bamaye gutuka okoboria se serikali nene nogo swagati nago konya sogokine birengo byoburendi naboigo gosira ase mirobero yoko moine nyagusira se serikali yeito enene kakitware kugisaba security ono mwari muri taya emyaka ibiri yaerire. I would like the government let it provide enough security to this place because this is not the first case that has happened here. Help us so that we can have a good send off to our mother.
omo MC wensemeyo Walter Muchache nigarwe ngora ya bene na kugikiria egekorekyo asabori oburendi gotingirwa ensemeyo asekere bikole bunebyo byabuchire abona aro chama yanda manne mono koromo ngori araire duka ya ensini ni etali nene arairense amanyinga itegeta manga mono amangana insecurity abeire bube usiye itongo sareke gocha nanda abantu abase bajete ntangene police station ya Kyogoro asitubwata abasigari babekire baro babwente ko tawusalama ingo sabo mo speed okisi amono mo CS Kyogoro onye tibali kobeke team yabo bya ekore security abantu baito burendi butakire iko togo chikotenna isiko totebya abantu baito berende asengenje serikali yasinyiri kubarenda Eretriane Evelyn Osero Biemono omuliki oito Evelyn Osero sorobotiro